Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahumullah wa nafa'ana bi ulumihi wa amatana bi asrarihi amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi riwayatin man dalam setong riwayat terusan dari yang kemarin. Berarti masih membahas seputar ayat wa ja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Nazalat hadhil hayatu toron ponapaka dinto ayat fi haqqil musyrikina dalam hak epon orang-orang musyrik. Wadhalika bentining orang-orang kebaneka annahum sangkuna al musyrikin kano kak dinto beda pasera al musyrikin muttami'in kak dinto pada akumpol fi majlisin wahidin dalam majlis sesetong menhum dari al musyrikin. Jadi dalam setong riwayat carita aki dobuaki torona ayat wa ja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa awshaynahum fahum la yubsirun. Setong bekto orang musyrik panika apol kumpul dalam setong majlis. Nalekana orang musyrik apol kumpul faqala ba'duhum maka pas ada bu pasera sebagian orang-orang musyrik fi haqqi Muhammadin alaihi salatu wassalam dalam hak epon Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak ngocak syai'an dak kasetong-setong qala ngocak sapa ba'duhum in ra'aitu Muhammadan lamun sengkok nangale Muhammadan dak ka Muhammad fa'altu kada wa kada maka ngalakone sengkok kada wa kada sabanika ben sabanika. Tinalekana orang musyrik apol kumpul boleh sebagian orang musyrik paneka ngocak in ra'aitu Muhammadan fa'altu kada wa kada. Engkau mau nangale Muhammad maka engkau bakal ngalakoni cara dia. Pajaan Nabi alaihi salatu wassalam mari kepada pas datang pasera Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qama ban berdiri pasera Rasul indahu istiqna waqtuhum. Mari kepada marena orang musyrik paneka ngocak engkau menangali Muhammad bakal cara dia. Akhirnya Kanjeng Nabi Rabu pas berdiri tepat di sisi ba'duhum orang-orang musyrik sing ngocak akatir segi puru fa'altu kada wa kada. Maksud fa'altu kada wa kada ini sudah tidak baik. Artinya orang-orang musyrik mengatakan kada wa kada bukan ngalakoni sabaneka. Ini maksudnya sudah tidak baik. Sudah ada niat jahat, sudah ada niat zalim. Beda niatkan aja dalam adanya orang-orang musyrik ke Rasulullah. Intinya niat tak lebur. Akhirnya wa qara'a Kanjing Nabi maos wa qara'a ban maos pasira Nabi surat Yasin daka surat Yasin ila qaulihi sampai daka dawuhna Allah fahum la yubsirun. Nalekana beda orang musyrik aniat zalim daka Gusti Kanjing Nabi maka Rasulullah paneka mau surat Yasin engkiwaneka wa ja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Wa ba'da dzalika salah saena maus ayat kebaneka akhadha muddut an-nabiyyu pasira Nabi alaihi salam qabdatan dak kasapergem minat turabi dari abu
Warama ben melempar ben ngotebeki pasera Rasul ila wujuhihim deka muwana al musyrikin. Dadi nalikana Rasulullah maos ayat wa ja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim saddan fa awshainahu wa hum la yusirun. Rasulullah muntut deka sapergem abu pas eko tebeki deka muwana orang-orang musyrik si aniat dolim si aniat kania aja deka kanjing Nabi. Wa dhahaba man pas mangkat pasira Rasul membainihim dari adekna al musyrikin. Lo mari ke panika kapan mari Rasulullah nabuaki tanah se sapergem se baca ayat wa ja'alna min baini aidihim sampai ke wahum la yusirun. Akhirnya kanjing Nabi lebat mangkat kanjing Nabi lebat iya adekna orang-orang musyrik siapa kumpul sebelum setong majelis ke panika. Karena Allah orang-orang dolim siapa kumpul siapa dolimana Gusti kanjing Nabi falam yarauhu maka pas tak nangale sakale tapa al musyrikin hudak ka Rasulullah hudak ka Nabi wahum haletining orang al musyrikin yang fadduna Arya pada mailang sapa al musyrikin at-turab deka abu anujuhihim dari muwana al musyrikin walihahum bandagu-daguna al musyrikin. Nalikana eta buaki musuh kanjing Nabi eta buaki kamuana sampai kadagu-daguna akhirnya pas kasokana Allah orang al musyrikin ane kata nangale deka Gusti kanjing Nabi orang al musyrikin kakapi emo abersee abu se dilemparkan sareng Rasulullah deka muwana orang-orang musyrik. Mari kepaneka wa yaquluna kanjing Nabi lebat nya dena. Wa yaquluna orang-orang al musyrikin pada ngocak. Wallahi ma ra'ainahu. Wallahi demi Allah ma ra'ainahu tak nangale sapa sengko deka Muhammad. Wa ma sami'na bentak ngiding sapa sengko sautahu deka suarana Muhammad alaihi salatu wassalam. Asokana Allah kanjing Nabi lebat nyadekna al musyrikin mari kepaneka al musyrikin pas tak bisa nangale deka Gusti kanjing Nabi al musyrikin saniat zalim saniat kania aja tak bisa merang tak bisa ngiding deka suarana Gusti kanjing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Rasulullah maneka dalam dakwah Islam banyak tantangan bahkan tantangan Rasulullah tidak sedikit. Maka taruhannya adalah nyawa. Jadi sianya mana perjuangan lakar tak nyaman. Perjuangan paneka lakar tak pate sae. Teng ampu aja. Maka dalam hal bisa diambil hikmah, bisa dipetik hikmah. Dalam hal kefokusan, menegakkan kefokusan itu tidak semulus, tidak semudah membalikkan telapak tangan. Jalannya tak lurus. Jadi ada banyak liku-liku di situ. Ada banyak banyak rintangan-rintangan. Dalam hal masalah kefokusan. Jadi makanya tantangannya banyak. Nah tantangan sederhana yang dihadapi manusia antara kumpulan misalnya, atau antara pengajian, antara ngaji. Maka tantangan sederhananya lempoh, lesoh, bosan. Ini tantangan sederhana, belum tantangan-tantangan yang lain. Maka yang perlu kita lakukan adalah kita jangan memberikan ruang sedikit pun deka Athena kita semua. Jangan sampai dikasih ruang perkara-perkara bisa membuat ateh lesoh, bisa membuat ateh bosan yang intinya tak hadir deka masalah kefokusan itu jangan sampai diambil ruang jangan dikasih ruang dalam hati kita. Kelalaian-kelalaian itu jangan dibiarkan masuk ke dalam hati kita. Karena satu kelalaian dibiarkan masuk ke dalam hati kita itu akan menarik kepada kelalaian-kelalaian yang lain. Setong kabusenan yang dipelihara itu akan menarik kabusenan yang lain.
Nah, ini yang penting kita catat dalam soal perjuangan kita dalam menegakkan kebaikan ini. Wa sawa'un 'alaihim a'andartahum am lam tundirhum la yu'minun. Ini ayat berikutnya. Wa sawa'un ben pada pei 'alaihim atas orang-orang kafir Mekah. A'andartahum apa abri peringatan sapa bekna Muhammad. Hum deka kufaru Makkah, deka orang kafir Makkah. Amlam tundirhum otabana ta'abri peringatan sababna Muhammad. Hum deka orang-orang kafir Mekah. La yu'minun arya tak bekal iman sapa orang-orang kafir Mekah. Wa sawa'un alaihim ma'andar tahum amlam tundirhum la yu'minun. Nah, sebetulnya di sini Allah sudah tahu bahwa orang kafir Mekah si bedul Athena beri peringatan tak beri peringatan bibakna Muhammad ada tak bakal iman. Li'annahu karena saungkuna kalakuan sabata kadinto tetep fi ilmillahi ta'ala dalam ilmuna Allah ta'ala annahum punapa saungkuna kafir Mekah la yu'minuna tak bakal iman sapa kafir Mekah bal balik yamutuna bakal mati sapa kafir Mekah alal kufri atas kekafiranna. Baya dukhuluna maka pas pada masuk sapa kafir Mekah an-nar deka neraka. Pala hadat takdir maka atas kak dintorak kiraan yakunu bada al-indaru punapa peringatan takkidan kak dintongo wakilil hujjati deka alasan liingkarihim deka ingkaran kafir Mekah. Anapa maki ampu mainga jereng orang kafir Mekah neka pun ekau nengi tak bakal masuk Islam kia. Orang-orang kafir Mekah si bedel Athena, si goli Athena tak bakal iman juga. Maki ampu pai nggak boleh pun apa. Padahal ampun beda ayat wasawaun alaihim aandar tahum am lam tundirhum la yu'minun. Pai nggak pakun tak kira iman. Bahkan Allah ampun ngageli, ampun ngawoningi bahkan orang-orang kafir Mekah panika si bedel Athena, si topo Athena bakal mati dalam keadaan kafir dan bakal masuk ke neraka. Nah, di sini kemudian pentingnya bahwa kita bisa mengambil hikmah di sini. Peringatan ini tetap penting diberikan sekalipun ke orang kita bisa nyarap sekali. Rasulullah tetap memberikan peringatan ke orang kafir Mekah si bedel si topo saya tak bisa ngarep. Takkidan lil hujjati li ingkarihim karena sebagai pengokoh, sebagai alasan sekuat cek ongku orang kafir maneka ongku bedel Athena. Ongku ingkar dekat Nabi Muhammad, ongku ingkar dekat Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kemudian orang-orang kafir Mekah layak punya label orang kafir Mekah waneka sebagai ahli neraka, ahlun nar. Jadi intina mon orang waneka del bedel gelu Athena, insyaallah benih insyaallah boleh tak bakal ngadepi kasalamet dan dak budi dak bingkai. Maka bakal ngadepi perkara-perkara saya mon bakal ngadepi perkara-perkara yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dekat orang-orang yang bedel kewaneka. Melan dari kadinto kalaban bedena kenapa kalaban bedena kompolan paneka estona nomor setong apana boleh ngaji surat Yasin di dalamnya kadinto berisi tentang sejarah Rasulullah, tentang cerita Rasulullah dalam rangka sopaja ba'abaan satejo na paneka kadinto masuk RTE pun emot ben semakin cinta semakin norok dekat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena betul kalau sarang para rabu satejo mana tak norok Rasulullah, mana norok pasir boleh.